acıkmış demek. Gündüz gözüyle geziyor. Evet. Muhtemelen acıkmış olmalı. Şeker çıktı oradan. Şu an çok uzak bir yer orası. Bayağı bir uzak olmuş. Kamera daha fazla yaklaşmıyor. Koyunlar, keçiler de burada. Tilki de orada. Pusuya yatmış bekliyor. Valla şu ufak oğlakları alsa götürür yani, hiç affetmez. Orada şu an bekliyor. Bunları gördü. Gördü bunları. Evet, şu an kaçıyor ufaktan. Ama arada buraya bakıyor. Gözü burada tabii. Bizim şeyleri gördü. Şu an ufaktan ormana doğru kamuflaj oldu. Göremiyoruz artık. Saklandı. Heh, gidiyor.